Ha ni nok oyak kato jauh tok jauh, luah tok luah kiro tengok. Luah tok luah mulut nerako jahanam. Tujuh cekok, tujuh lekok. Gi lekok, gi, gi, gi lekok. Gi tujuh kali baru sapa ke syurgo. Tuhe letok titi di atah mulut nerako jahanam. Lik dale dio nu 70 tahun perjale ni. Dale patak dio. Ambik di mulut sapa patak ni. Dale tok dale 70 tahun perjale ni. Ha tu nok oyak kato nerako jahanam. Ramalah ore masuk nerako jahanam ni gak. Ha ni, duk bunyi takdok bunyi lain gapo namo doh. Duk bunyi soro ore duk berjerik. Ha tu nok oyak tu. Sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Bilo kito sapa ke patak nerako tu denga soro. Denga soro ore duk bertepik, denga soro gelegok air di dale nerako, klok, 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 klok. Tu nok oyak kato, bilo ore tu masuk ke dale nerako, jatuh di mulut nu 70 tahun baru sapa patak. Duk loi-loi sajo, duk loi-loi. Terbe, duk terbe tahap udaro. Ha ni nok oyak Nabi royak pado kito. Nilah nerako hok nok baka ore, ore yang berdoso, ore yang derako kepado Allah Taala.